Salut tout le monde, aujourd'hui je vais vous expliquer comment réparer les applications qui ne s'affichent pas lorsque vous balayez vers le haut sur l'écran d'accueil du Samsung Galaxy A7. Si vous utilisez un A7 et que vos applications ne s'affichent pas lorsque vous balayez vers le haut comme ça, voilà comment vous pouvez facilement résoudre le problème. Voyons comment vous devez ouvrir votre application Paramètres et ici, faites simplement défiler vers le bas et recherchez les paramètres de l'écran d'accueil. Appuyez dessus. Choisissez la disposition de l'accueil ici, et ici, vous devez sélectionner l'écran d'accueil et les écrans d'application. Sélectionnez ensuite Appliquer. Chaque fois que vous avez activé les paramètres, vous devez balayer vers le haut et vous obtiendrez vos applications ici. Résolvez facilement le problème des applis invisibles en balayant l'écran d'accueil de votre Samsung Galaxy S7 vers le haut. Merci beaucoup d'avoir regardé la vidéo. À la prochaine vidéo, au revoir.